Angumbuhangu danguriki mata ba iti nda bata patua mengarangi anguru kunana pemeringu iti la kanal YouTube YKB GKI TV. Pande tadiha na pul namiri malang tahamaya. Domiri ala ama ma meninggal la awang majangka ama wamanggau la tamu namiri ma imiri yang karitu. Nahu miri buhang manyakala peting rong na pulpia kali panau ngumu. Kau putu urulanda 5 rukama dangu nangau matuang. Iti welin pakiring lupa nahu punjapuna. La tamu namiri ma imiri yang karitu makarai kau. Amin. Angumbuhangu la tamu namiri yang karitu napul na padihan da larihina yana welingu la mukuasiat. Na pingina tongguru la dalu kalia kaya. Tuhani na kauda kambulu tailu la mata do kambul hau lupa la mata tailu kambul dambun. Napa manginjirunda yadu ya kala mata tailu kambul hau nama wana. Bataliu na kai yundahu panina nyaka yehu. Nahu pamangunju yaka na ana tau. Hamana i Allah pamangunju yaka lainuna. Angubang tamu na miriya paritu. Nama parihingu pakatiu ya na iya tinda. Nama halawalangu la tada ihinda. Bajaya na angu langgi wiki maanda. Daingu kaliaka mananda angu dapat tahu. Ya pakai kata padahi kukadu angu nyuta. Ya kan dia na parakap paparhayanda ya yaka nama pakatiu halawalata hilundu na manua dalung na itinda. Angu buang gula tamu na imiria pare. La dalu huratu na iunang Yuhani. Kaudah kambul tailu na mata do kambul hau lupa na mata tel kambul hau. Imiri yehu irahanduka ya na yetina banawunda ya kanadu welingu na haatu na panau na napa nama kaliakan iundahu nama karia manunya bapirambuan daun-daun yana na pindia lapadunja kunya na hambila dangu hina kamburnya na kapatang. Yaya malangataka ya imiri yehu banakataku ya. Nyuna dan nambeni dan natu anya himbaluna. Padaingu tanji mananya lapawukuna imiri Allah. Angubuhangu latamu na imiri yehu karitu. Larehi banakaliakanya yundahu imiri yehu na paniwanya. Bapa mangunju ya kana ana tau nama taka lahambeli na nama tumbuhian lamata tel kambul haulu palamata tel kambul damun. Nyuna dan mataanya nama mbana nama mbaraku dangu nama paita nama puri lapakuaha ya nyuna. Takapadaingu pemandu maana nyana pawuku na nyuna bana paluhanya nambuhananya na pinitana paraina imiri Allah. Angumbuhang latamu na imiri paritu. Tarangumbu. Larehinahu nyuta ada ningu makaliakanda. Namu pakatiu halawalata yadu yaka na angu dapat tahu nama dahi kutanyuta dangumbui na tau paparhayanda. Rukuna bata padanya ka nama kaliakanda ningu dua bata ana na papindida. Kaungangu tarinjunya nama pakahili yaka dia taparhaya. Kanadu imiri bahani manu na padua bana kukita lalindi bana ngadu talalualangu bana panjangan jara bana papawan bimbinda. Abu tamata dunya nama manua la ietinda nama irungan ditanyuta la pamali na pawainda.
imiri na mamakala panjilunja nimbihuda dawai mata lapa hakahinya nimbihu na makaliakan duma lapa taluanya dangu nimbihu na makapatangu inanjadi hambila. Amin. Malantamaya. Domiri ala ama maningol la awang majanga. Ladalu hala banyaka lapatingrong na pulupiaka lipanaungu. Mamonong gomil. Mata arwa bamakatakuya na pulupiaka lipanaungu yana dangu paweli etima. Kaya pakai diradaung ng pakamang lapintana yana. Padaing mamanya miri bama ita kau bama karudu kau. Dutundaki pera mau arukama daung nangahu matua. Amin. Ang buhangu kuputuno na padihan dalari hinayana. Ambu maruang badu lapa like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda lare hinayana la angumbuhan da bunda pada da tau na mapawai lai miri dangu na marinjungu la patanda ya imiriyo paritu kanadu nyuta bata mariangga pandulangu la dalu bata buah baru ya na pulu na miri dangu angumbuhan da la yekabe matawa kana papurunda wai mangulung wai meringu welingu lai miri yehu keritu.